Hello mga langga! For today's video mga langga, magta-try on haul na naman tayo. Actually, ang nabili ko na item na to mga langga is in-order ko lang siya sa TikTok shop. Kasi napaka-trending niya sa TikTok shop mga langga. So, tinry ko mag-order. Actually, maganda naman yung quality niya mga langga. So, tchanan! So, this one. Plain lang siya mga langga. O, di ba? Napaka-simple lang. And then, plain color lang din. So, different color and same lang ng style mga langga. Tong to mga langga ha. O, diba? O, tong. So, bago ang lahat mga langga, kung bago ka pa lang sa channel ko, please do subscribe, like, and share, and click notification bell mga langga para updated ka sa mga susunod na videos ko. And please mga langga, don't skip the ads mga langga ha, para marami pa ako mga videos na ma-upload or magagawa mga langga. And please also, pag nagustuhan yung mga videos ko mga langga, don't forget to thumbs up or bigyan nyo naman ako ng thumbs up mga langga kung nagustuhan nyo. So, mag-first item na tayo mga langga. So, ang color ng first item natin mga langga is color brown. Okay. Color brown siya mga langga. Brown. So, this one. Tong to mga langga ha. Plain lang siya. Napaka-simple niya mga langga. Pero nice ang tela niya mga langga. Oh. Nice din ang tela. This one. O, diba? So, ang back niya, syempre, sexy yan mga langga, oh. Diba? Napaka-sexy niya ang back. And then, ang front niya, this one mga langga. Oh, diba? Ang ganda niya kahit plain lang siya. Napaka-simple niya lang. Pero maganda siya mga langga. Oh, diba? Oh, ang sexy ng likod. Diba? Napaka-sexy. Hey, do you wanna come round now? Say around 5:30. Stay until the morning, then I carry on and live my hollow life. Did you really take my soul? Came and then you left a hole. Shot me in the late night, bleeding out in plain sight, running with the heart you stole. You got your desires, always starting fires. Losing sleep, I'm in too deep, I'm hiding Michael Myers. Building an empire, you were rising higher. Standing tall, but you will fall, cause we all hear the choir. Beautiful lust, dragging me under the table. Hell in her eyes, she wants to put me in a hole. Beautiful liar, holding me, I'm a neighbor. Bleeding me dry, she wants to. Next natin is color gray siya mga langga. Gray color. Tchanan! O, diba? And then, ang likod, syempre, sexy yan mga langga. O, diba? This one. Then, yung back, yun yung back. And then, ang front, this one. O, diba? Napaka-sexy. Diba? Sexy yan mga langga. Yan. Hey, do you wanna come round now? Say around 5:30. Stay until the morning, then I carry on and live my hollow life. Did you really take my soul? Came and then you left a hole. Shot me in the late night, bleeding out in plain sight, running with the heart you stole. You got your desires, always starting fires. Losing sleep, I'm in too deep, I'm hiding Michael Myers. Building an empire, you were rising higher. Standing tall, but you will fall, cause we all hear the choir. Beautiful lust, dragging me under the table. Hell in her eyes, she wants to put me in a hole. Beautiful liar, holding me, I'm a neighbor. Bleeding me dry, she wants to devour my soul. Fuck. Next natin is nakakaputi ito mga langga kasi dark color siya. So maganda siya sa mga maputi.
mas lalo kang mapuputi, di ba? So, navy blue. Navy blue mga langga. Yan. O, di ba? Sexy. Yan. Napaka-sexy mga langga. Tanan! O, ang back niya ganito. Yan yung back niya mga langga. And then, ang front niya. This one. O, diba? Sexy. Sexy na sexy. Yun. Pag sinuot to, sexy, napaka-sexy mga langga. Navy blue ang color niya mga langga. So, ano pang hinihintay natin? Tara mga langga, ita-try on na natin kung bagay ba sa akin. Hey, do you wanna come round now? Say around 5:30. Stay until the morning, then I carry on and live my hollow life. Did you really take my soul? Came and then you left a hole. Shot me in the late night, bleeding out in plain sight, running with the heart you stole. You got your desires, always starting fires. Losing sleep, I'm in too deep, I'm hiding Michael Myers. Building an empire, you were rising higher. Standing tall, but you will fall, cause we all hear the choir. Beautiful lust, dragging me under the table. Hell in her eyes, she wants to put me in a hole. Beautiful liar, holding me, I'm a neighbor. Bleeding me dry, she wants to devour my soul. Fuck. And that's all for